Well, mensang mau kalanganan code. Welcome chorus mebil kat store. Pagchailan karong banamasanen code. Pangwata kong chail matu riyesak payo kamelele me niya chay kunuya watawat chail watawat ker pangkoy imen bileo tawatak. Maturi yesak payo obil wasakan me iwiya lesdason pongi te biluya bileo watawatak pangpangan kiyay maor yesak payo maturi yesak payo rachikachik silu nikat tong kamal amen niya kat tiyang kamal po nana olip Jesus me kachin mama sa niwasa tron patango apatodo kelebla re apato wanong kom kachin masa niyang kit ansou ta mepukat pan wiyawi o kilelta koi me pan kasaleta ansou no me pan kachto o imun sampa Jesus kachin sapang rail masani kumail masan o kalakopo amanter kachaway kumail di aramas chocho panggodo na mare ondinda ngoy me masayaw ora pampitieti me chocho ma wiwiyawir kumail pan rongan mawin o kasayapan mawin kan ap kalaka kumail salota mepukat utan pan wiyawi ap kaide kenemoy sampamet okay met kan bilu wiwiyawir Eusa panuang eusap ewe ban mawaniang ewe wasa koros lek lapalap orororin sapan wiyawi ap mepukat koros rasang trapin matakan naituk okay and so me chay korkoron lang amoy sampa baninday mo sampa miminan rapture ban wiyawi pabugtalan church Antichrist pang porta at Jesus pang gachto kariyaw. Songa magchay watak ewiwiyawir ap mapukat koros rasong traben matakan naituk. So mas ya and so may isinseri chugachuk taibun go domagot pilopolan rongata seliswet Ranwit, swit McCoffer, nose, with a wrong swit, edersang wrong a mau, wrong kamasapwek, in a tot, ran korschakak wrong, so matwecha liapan nature. Okay, to which a swit la loud like a salayang tell me mere name we a karasayang, imu sampa matakan li nature me, maso. Chasudra lel drin meswat drin kansens wat drin kamatak ap mataka la laut la pokita imuya pan wiya wir aramasakan pan sali kumailti o pan kumailen lokolok o kamakamala meto wiya wir drin sa ulang wiya kamakam kilaray poson sansaldi kolong nanamotang okay sign in nan soma Katail wiya patapatak, chay koyon at suwet, namanam suwet, America known for Christian nation. Nan wen liki ko songan Iran, Iraq, kapan magkakastuka open, kosaya Jesus, kapan salitian sa what so, nan America, ijarelat ki Christian nation, in real life, solar freedom in patapatak, kapan saliti. Tiren clip kan me chay kilan on Facebook mana kapakan pena kapakan patapatak mi kakela ka ke chay solang min kakela ka chay solang chaylen purta to katawasa me samba wong ka chay sola ko nang kakailok pa na nang punga chay luyon momotso magchaylugi ta Jesus chaylen ipsapal pag chaylen limbak pa na pa chaylen nasola magchayl me eupin ama samba kailong kang gitaila chaibil so bay bana kailong kang gitail nang punga trail
Okay, kailongi pros, kailongi Catholic, kailongi ministry ngono pata kailongi Efriom, CMF, kailongi assembly, kailok sili, chebana sa mesiten kanatan and sampayang akinan momotso. Iyan sa what me, kitelanane kolula, telanane wili yakap telanane kilang, metame Jesus masani me sambaba nuwong, kitel solang, samba woman keke lani, arail, crusade ki dame suwa dame tebel wiuya. Okay, ngene nantay kraiso yela laut lan so koros. We koros pang kailong kung kumail buye ki ngoy. Kauno masani we kapang kailong kung kichail buye ki i. Che wiuya wir aramas kailong kung kichail. Government kailong ki me bit song kan, me bit kichail. Okay, apolong kan pass, mama song toto. Sansal aman manaka puye pata ko iponalen ko isaliti apinakan me we are rail abortion okay muy da rakosaya transgender muy da you want que la elente pelaw yete tongi aramas misasa kauno ansawat ni ansawo mengeter pang kesela arposon okay pan pangalawa koy ora pang kailok pananang pungrail kamelele me ima me uyawi rengitay solang kailok pananang punga trail kilele na mo insampama ko saya mengeter pang kesela rail poson imakarita ko mo yung ay pa ko sambal charm yung kapagap kisolang porque suwet pan laut lasang mau armas pan naman ang kiyer court naman ang kiyer tepil masabuyengi may rail solang rabang kesela ray poson rabang toke ta meswoto ime attractive ime open ime kamasamas nansampawat okay so armas jojo rabang men fit in with the crowd rabang likit meliala ray court rabang men tuweta samba. Okay, abang kasong-song din abang kiyang aramas arail pungan me uyesweden abang koyang aramas sang aramas kasinin kita ta ko prongkot kailok pananang pungar maka uyaw na momotso okay makauno masani kailok pananang pungar momotso ngono kailok pananang pungar ayat wana sampawat imindinda Achendan one world government no uya chebanglang ranchiro ko sa pandemic raka advertise sili corona pandemic kami la ramas okay so mau Israel mawiyata olang ko takan magun kisakisin ko prakilangata mona uya me kameleleki making ko sa ko one world government mawiyata okay makapampil kilang Mia Castoyo, Mirail Papasili, Macoranan Some, Corona up to Yawidao, Corona Replanetarnan 2003. 2003, David Abajo Sambar Riao, 2003, Royatar Caston Tam Rapan Wia, Marapan, so Sampoga Coros plan. Maka mo ngoy konektong Jesus karani kot Japan yang rong tama Japan kamelele ngayon saud pwede rail minimin kipana rail witting chay sujon no karamas rong pwe nus te iralakan mesaulang te rabana pa choko soya a palis wada kitisang okay news reporter kar rayang backup aramas kopopo korusia aramas influential korusia pali loud Israel yang sangan George Bush okay sangan Obama okay sang Joe Biden makapopo ka kahit inanamar kami dinda around the world okay little prince in Wales around the world. Amen. So, kasampal tami kasayak challenge droga taya challenge muntitian, kitale nasa me without God, muntitian and lap. Pueki
networking Satan kabati samba pon ay bil influential. Okay? Niral signen men memimin ninchala ewo iniral signen mo. So kasayam kailok pana pan mia. Kailong kemamao. Meswet mumang kaundar mamao. Okay? Memele esalar melel. Jai mimi nan we nan mwe magjal anane we sang pena jai meur a jai panene ne jai serikan pwekpwekdahla jai kosaya mun samba arail witinka matawa mawi ismo same memela ko rosa maraban mela rano treso sara cut by surprise pwekpwekdahla kailong gida kailok pano kailok mal menganen tepel bulre na ramas mas kagak madawa sovereignty of the land kagak madawa pungina ramas kagak mia sense mia nganen kokonen waunuki metso go into control take over dominant achebang kaponopon pwe mir nang puksarawi Adami chela nane we kiki. Pag chelen sa ong kapaka. Pag chelen der panga kita kapaka. Chelen der panga kita kalok. Magchay so do ko no pata achay mor o mor na ramas. Aramas koros mela antoror sangkot. Okay, so ko plikam toto pang parata. Me pan kataweti me toto. Tur tolu lan sa wat. Imagchay yu pai study ko yu wat akmasana. Pemasan koros o patang koros me changatang likang puksarawi chay katang kisa ko blikam. Okay, chay ban so chamen pokata kamelele pabang kawela chay moro ko don prap tatoga na munchi jima. Puweka mesuwata pang para-parala wasakan limbakan metodo pan tuktukla. Limbakan metodo pan tuktukla. Ye kapagap komuyongoy pang kasawiya cha limbak. Kasawi yawana talimbak on Jesus yawana talimbak on aramas menim batraga and so what testoka kongomal chabon bena talimbak telanane limbak and god pok telanka kong klang wong miswat telar pakiraila okay telar klang god re rail poeki aramasakan mesasa god Satan bang yuto donken rail amak chasuto to donken limbak and god Travel bank long wong tra ramas kailok. Ayu kanga kela kayang ke child po child rapture. Kaunopoahng proton ale ramas memakalakal. Makamakal kitan chang kraiso sui kalatip. Sui kalatip der moitong sin mosantipan mimisili. Der moitong ay sumakon mimisili. Der moitong ay kailokon mimito. Ramas koros me ikin o tamanta ngayor kolong railin since what? Apaliala taranat. Yaramen moitong ran poiki chakokon kiyowoken moi mekchami milale ajalanana porta sangnan sojar koros makcheka konta ap me banta torcha lel ni moi ime ban morla okay sme kosiyang wasa kosiyang aramas me ban left behind kosiyang solang me ban lokolokan some great tribulation kosiyang me ban tatorra lel ni himui I me ban morla. Tamen da me ban yutatorra. And so what makchaw yeso so langa Christ got to. Kajay ban rapture. Macha mor we pung pung. Hamacha so yung wisik sang. Chabanasam chaban tataor. Achay poson lelimui. Lelimui wat ki sotoka mam kila Christ. Sutra so obey sang Christ. Okay? Magchabang yutataor lelimui nan ansou. Makalokolokin sampawat pan tarasang met arik chaban morla yamumana chaban morla ansou chaban mekila chaposon rongamawan wing god pan lok siliwasa koros ni sampa chailududial nan mweyet suetala laudla totoken antichrist wiyala laudla arongamawan wing god wiyala lok sili okay ischukos ko saya patakan buksarawi
Ischokosokosaya istri de patapat de patakton yawi. Patakan rongamawan wing God. Ya rongamawan wing God. And Jesus water wing God. Jesus water rongamao pa. Tame rongamao ki. Pweki ime rongamao. E wato rongan weyo ni achay bangkolula. Chay poson latatokin. Jesus pon lopo. Pag chay langgak yang potlong nan weyo. Okay, magarita magtaban so lang tra asaikin tra wing God trayang goes on lale traso trapanyang rapture traso trapanyang pokpok tasang pokadete en mia o ngaramas koros amuri umuin samba pan leledo. Okay, murin imuin samba pan leledo ekosokoso ya patakan ipsapal patakan komor patakan rongamawon buing kodra pan lok seliwa sa koros murin ma imuin samba pan leledo imekaratak chabang kilang seli mepulobulkan wasa koros kauno wiyo tongki chay kilang winan we kan koros kosokoso ya masanen god John Satan we are witting linganen kodra we kalkalok seli socha wudi e para parpasang e wiya la laut la dami chais chukun buya e wiya yan sawat kachal monok mem bombe. Okay, sang muin corona ko to le line sawat chai ka clamp on Facebook sarawi wiya uselir nan state korusia sangatra bombe ko yeto. Okay, mapil soto ko tapil wiya san sarawi san sal nan Facebook sarawi wiya usilin nan monaramas aramas wiya kapakap ni pongonan rahan. Aramas me bebon sa court me pan so rapture. Aramas me you bebon sa court nan muin sampawat me pan so morla. Hapken kompa ke boy ke pink chai ke kilang pin ni chai la ramas. Pink chai we kapaka pink chai we mama ye mon god ay rail mimi nan wasa aramas pangkai longung ke trial. Okay, boy kita boy ke Jesus. Ari kapaka Yay kapakap balian tadok na munchiti and sapatala maliel mongyong nature ramas sapatasang lepuk pao koriala tadok in Satan makam kamaskuni nature ramas chona tail way porangkak yang rongata wing God just chukak tiar likin Jesus. Pain Jesus masaniyang Nicodemus itron tatakan momotso. We kapuk sarawi. Study ko sonet kan. Absodra wing God pues to ipsapal. Jesus masaniyang Nicodemus otra makak yang kilang wing God. Maso to ipsapal. Ira chika isak lamaw kumay pang kilan tuwan sansal. Kansens wit likamsiko. Mesogop Daniel ko batar. Kabanso golanan. Daniel Riau. Okay, so try timing golalale. Inchungi di cho komuyaro watak. Daniel Riau sili saklemao lel pay saklemao ye iwiyawat watak mensango. Akosokosoya matra o puel. Akosokosoya matra o puel. So ramas me ban mata o buel. Me ban uang ko parang kot. Sang ni kawitin ngayon sarawi, pinirirong ang tratama katal miminan mweyet. Mata o buel. Tawat buel, kamo yung ngoy chaw yawi sang buel. Tayo mata. Iuya mata o buel. AI, artificial intelligence, menan mweyet nang kiwagan mweyet, presong-song wiyata aramas tol robot. One world government, tatong kisong Elon Musk. Yaray kendo maramen wiyata aramas arel. Kendo apan mau, apan sucho cancer, memory apan mau. Aramas tol matra. Imentaki clay and iron and clay.
Som buka koras merawi wiya icharail sa puksarawi apra fulfilling rekap kapaya tatame Daniel glangatar masya. Tak lang kita yolen kapakap. Kasaya wasa sansal kansensuet likamsiko. Kumay pangkilan duwan sansal kansensuet likamsiko. Mesogop Daniel ko batar. Eban uta wasa sarawyo mga kasaya anti-Christo. Klang One World Government wega UN wega ko pa na wiya layo anti-Christ bang puerta. Ngene mo yun tatawakan sa water release their demon spirit. Okay? Ayoy wata kong chanan ko diali sa kuno. Wasa kasaya eban uta wasa sarawyo meman me watak met en weweki. Ori relakan meken mimi sudia. Ren tangalang po nanakan. Aramasakan me mimi pon polangan imo. Etepa kutila wala me kot sang lale. Mesularan suklang. Tama chekan watangi. Songa maturi sa payo. Kula nang kutiala chekan kasaponopon. Te okaikin choweweki. Eko sokosoya tama saya mwohn rupture, saya ansou tribulation. Okay, wasa sa saya iki child. Saya yero me ansou me saya kama sa puwek likamsik. Referring anti-Christ puwek saya mabangko sinan wasa sarawyo. Eu fulfillment in prophecy megoba taimun kachton kauno rabampeleu kawata sapal kasilibak. Okay? Jamba saraw yun ang Jerusalem. So anti-Christ bang koso iwasa me wasa antinda. A warning chorus me ban so rapture and so marabang kilang. So go rabang kilang sansal kansens wet likamsiko. Okay? Saya sansal. Ngoy matawo niya saya wasa mabang saya isang nanchuan basarawyo. Saya anti-Christo. O tama bantatongi po yung control po sa bawat. Okay? Tama bantatongi yung computer. Tama bantatongi yung chipiti aramas po pang control. Ni abang kosa ya bano sais me paikyong ismeso abano sais me rok mo abano sa yawasa aramas misabol mangkod o na kan mimiselia ime kareta chabang kosa ya chipo angko diali saksilu kai deka bang uyawi tren song in Sweden ape pali loud in rail tatongkier nana merka okay kitela poko lang ansou marabang uyaki la law makorospanale ansou wakoran kay teka pand. Okay? Ori irailakan meken mimi suda ren changalang po nanakan ismekos ko sayang melepihain ren chang ismekos ko sayang ikakinta men susakan ansa magabiluwata kaudiali sakriya kapang ponopongkita tame chalindinda rapture a chalbilindinda me Kaunopoahng to pwekis sapulmakan sapulma yeyi men susakan kital men liki ansa me chapan rapture chapan yangi church isme church of Jesus Christ chapan gogola o iral men susakan mepil kamelelar Jesus anson apwalo okay pan morla saya pilsapol ma ansou po okay kichay pan so chokokola chabang pruta pan okay men susakan anson tribulation o iral pan jogata meremis kachto kayon masayaw iral pan repent or Jesus pan kachto karyaw puwe kisapol ma ko
Okay, masani me parisu bangamot motla, parisu in tribulation, bangamot motla lil 3.5. Okay, magchakon wasat jabanasa, tamara pilpilane, one world government, 9 September 18th, Jamimina August, September, Sampon Bangwat, 2023, Rapan we are mekot within 7 years. Karita this 7 years, sang malil 2030, aral gando and count some powered. Jabang kilang suwet asu suwet la. Makom suwet ki the loud ki to ko say loud ko corona apan loud sang boy mo buksara ya mama sani. Karita ansou korosi ko kon me mia got pang go to me pan loud sang corona. Makarata iso to udu ye patapatak aramas to ko to aleta Christ repil so pela se repil so pe sang e me matang pues suweta ko to mo trail la lautla es chumin telen masapoy ko so pe sang ko ta min telen but pasango ngongata paten kapakap kolula wuli kap memor makalagal pa telen yang karap telen yang wusik sang mon tarola apan wiyawi emasani aramasakan me pon polanganim etepa kodi ale me kot sang lole posolara ansou. Okay, ansa makichail le ansou makichail toecha payan sutayang gola wasagis chail mia chay karani go ti me koskosaya solar katabanata urine chamoni de solar kataba puchaban mela anytime o mela suwat magtagilkilang wong aramas me pon polanganimo eteba koti ale mekot sangla le posolar ansou o me nan sapwe eteba puroto ale aliko bub nanumo. Okay, masan ma eto ke aramas me such a rapture. Wasama ke tell me a chay sujanane a chay kendo a chay plan wasagis chay mi a chay karan langot. Chay wur young god chay repent chay kakela kay chay la chay bang kamala. Okay, chay bang kamala. Anday Christo Kaunopoahng muidonga ansou. Puegi chay mi minang kalangan ma. Kalangan eto ke church eto ke aramas meka posondrel morla. Okay, we are saved by grace through faith. Ya Christen kalangan ko tong sampa kalangan na pan rejuti anso me church pan rapted anso me church pan pokpokta is me church aramas mipsapal kaydek momotso mintinda aramas mipsapal aramas makamagal kitan chan Christ kaydek ko chay ipsapal o so chokolokol deep nang clock me kauno mo itangan sa rapture koros me ipsapal lukewarm tayo lukewarm kodial silu Jesus me muski pues otro kelail. Okay, es otro kelail es otro lamlamor klama ka lamlamor tanga pa ya mekot maker karakar utanga pa ya mekot anan warongo ime ka yudur saulang me miminan warongo nan warongo so temme ko trokan muya re chitar kerkan kanse na mauki ya wasa me mimia so to mokit kita mekot makita mokit na may bangkilan temperature ngayon dangoy saulang may karakar udan bang mokit po'y karakar may lamlamor ibil bang mokit po'y lamlamor lukewarmness ime kayudur nan momotso rampo kach lel me saulang ka lel me ipsapal ka i karapana chapan so yang rapture chapurur tapand niya chapurur tapand wasakas ko sa yang ka solar katapa atam matawa magchami mi pompolan chastrana ko dito wasak tamimi yo truck chapan mela patama tamaw yawi kita mekila chaposon pues apal niyan sao pan laut sang apal makan wiyawi sang mas ko to lel met Jesus mas animo
Okay? Apwalo ansou yat ansou great tribulation. Ansou laudo. Apwalo pan laudla. Iminda barisuet. Kamelele me I barisuoma. Amu kapakap me Kaunopoahng kap wakit kukupura. Otherwise, this is it. 2023 lel 2030 you women control samba. Control kita within koros mereka kuya. Last time recreated corona rakosoya pandemic. Kikita rel rule ko control aramas chapila pokita remen kilong machine iron and clay metaniel kosoya nam koryao Daniel riao. Ramen count ramen bukitala DNA. Kajal DNA in God. Chayka bukita rasong God. Sinesiseo. Triple men kapadolong. Me ko tretel me bang kawela tel DNA. Iralaga me so long up scientists rekawit ki aramas. Rekawit ki aramas me jabo me rekilong retail apan screwed up atel DNA. Pueki el kendo. Okay, es chokap som buka mango. E plantar mona tele budi. Ama chay soto wiyo wat soto ki en Jesus at mo chay ban soto we ki. Chay ban partisang government. Buya ni suikos ko saya royata corona. Mona chay kilang isitaka. Road ko saya sambawat pang climate change. Climate change me Israel behind it. Tayo climate change. Non-war. Okay? Tornadoes. Flood. They behind it. Israel me wiyata. Rakak wiyata. Ikarapanan. Kodiali sa kuno. Chewa katarme. Dragono katartala. Likam silimano ramomang kairu. Tame ko saya ka demon spirit behind nan marki kan. Kam minirail pana poraban mawon. Smuraban mawon ang Israel usapol mangkotar mas koros. Israel heartless. Pueki demon control. Buya pale nan sawo ban laut sang apal makan wiyawi sang mas koto lel met. Bil sotra me ban due sang met kola wana palo. Apalin great tribulation. Yanga melele me we are entering it. Okay? Child dolong. Child dolong, iminda child dolong nan 7 years so. Iminda kami Jesus can show up anytime. When rapture church, kalangan na pang close. Chasulaban maur ke kalangan. Wiwiya. Dagot wiwiya magchay kamakila chay poson. Ansawo. Magchay banyang maurla. Ansawo chay mangay. Chay patapatak. Kalula, walia ka poson Jesus. Aramas toto kang. Achay banud, kolanan take. Makamatak sangma. A required die. Magchabang kang kamagila taposon taban yang ala Satan. And so, kilala pan enforce mo kilalan worship. And so pangkolong nipo take lang Elon Musk tame wiya AI chipakolong nan maliel akoto ningilin kamao apo in reality
That's the mark of the beast. Ansou mi ka nga leto kan corona ka inda. Aman na mana kap chuchu. Mom, taka kang yala po kay dek. Mark of the beast o menda yasa. Kilelema. Rakilo me goch nan balwara taika. 2025 rebel protected erma aramas pang bombo. Kareta kumailakan me aleto ko. Pag mangren Jesus. Pag yung gemesang mana. Chelanana poson. Chelanana kamelele. Chelanana kosone palingen. Pag chelder mararan doge. Nain Satan bait. Nain Satan pahn. Babana gira mas moni. Klang one arelmen promote AI, artificial intelligence, tayo mo rapan robadila aramas. One arel promote rapapakayarki investment weta nak. Makakiti nom 1,000. Ong arel apan equal 50,000. Ismis Japan menchonga. Ang poson pan challenge, ay poson pan challenge. Ngoy po yasa, imenda ka may bildubak, te homeless. Isotra men invest na nan Satan awuting. Turung ka chay larmas pan chuwe weki. Chay kikila na ni chay mwohn me pan painto. Nain Satan natip son to talk. Persambawa chan bilparpasang. Irajig kriya sa kriyaw kot katin kamalaw la rano ko. Arama sotra katin wuyamet, sotra arama saman pan pitila. Weki sapulima me pilipilikan, me pan katin kamalaw ki la rano. So iwasami kas kosaya. Okay, kitay matawa. What kitay ba mimi silija waya kosaya sapulima pilipilikan? Wasa kas kosaya mensusakan. Sapulma pilipil ong men susakan awiyawita ni chapengkawa repilipilta. Okay, repilipilta po yung kasalita I pweke posona napra posona tap kotomo through them. Apo sotra mean magtail me ipsapal pang wasiksang. Chawatak nan koyon Thessalonica. Kayon Thessalonica payo, isak limaw. Ariyet sapulima sapuliman kauno patak, mesa patak yang kumailir. Kitrail kan me pan memor niran me kauno pang kotto, kitrail sotra pan tiyong la, mo niraila kan me melar. Pungilan ruwa seo pan wiyawi, yengilan tonlang lapalapaman, o ngilan sapuliman kot sawi, pan paito. Nasang kumail, ansa making share ruptured dreams that oraman and rupture ape. I-share po isyo menggalip kilikilang kodialakan makukoyang aramas. I-share nan kingkalap share way nan Facebook po mailen bilyang kilang o tailen asa magtail sudrakalip puya patapatak. Chun samba pon me poson puk sarawi rawiye patapatak ni raila ramaskan wiyono no pata rawiye tutuong Jesus. Kagak pedang kiyata magaretak chal pombe popand. Aki soji ichara chay kapakap. Aki iral met aray achay papa kala pako nono kala pako metiyong dor mo chal raposon Satan laut sang ray poson God. Kareta sotra hope in heaven. Matel kainang kan puinin kapakapapan miya open heaven. Open heaven doon nan wawa is makakaun koten nan rotorot kan. Imakareta mo rotorot, mo rin kailok, mo rin oni kan. Imela loud rin kitel mi bombe kaitek mo rin kauno. Nagibang kilang lang Africa as an example. Africa rel ancestors kan renat kiyang merong gila. Arel way to ka nong triple. Apan sa water kauno kalangan wala missionary kan
answer what Africa turn around kauno yu to tonken rail. Okay, kom ka pitang ki hak child men pompe. Kauno anane tiar generation de lalapoten o laut kan lia laut kan we kapakap so be sang nen sautrakan. Okay, kauno anane irong tonatel way kauno chukak market lau mia kapakapitar ko dala mowa. Estrichar chai mamal kmomotso. Such a power. Puede such an repent kolula waliaka. Chai such a patangi, chai such a wia. Careta katia mau. Greater move of God Thailand experience and so what. Aramastrodo taika klang. Makauno with the tongan and wegan pogita. Arel baba kala poko pilata. Rensugola relanikan. Israel Luketo, court Macapatalang or Sampa, and we are la right court. Pongilan Rua Seoban we are we, Yingilan Tonlang Lapalapaman, Ongilan Sapulman court Sauban Baito, or being Kauno and Pankot Tito Sang Nan Lang. Israel kan me melar nanar poson Christ. Kay de kecera lakan memelar. Koros memela soto poson Christ remela so tuk tais chokonong sinsana mauki. Magarata chebang ye pata poran rong rai poson Christ mona rai pan mela. Daga chepan achay mela kan miawi chay kan goi sarawi. Tachay sarawi yang. Puegi soja makak saraw puen kamorala lap mesamalaro. Mae luz nia uye memoro luz sangote luz pokon e uye isis nan hel ama mela nia e wong Christ ia tame an ki gemor sotuk nan ngeneo bangola rengot so jeli bilbil da kom kamelele so jeli bilbil ya wono mena kamai ke masanan got o ime kasinen o ime melele Ping komu pan sotoka melele ap kompan tuong wan sotoka melele. Emasani Israel kan me melar nanar poson Christ rabani yesatamas. Okay? Israel kan me melar pueki Israel poson Christ raban yesatamas. Amur ketal koros me memorni ansou ampan patong rail o yang pwekpwekdahla pon tapok. Iwas ama chagan in daga rupture. Chay ban Israel me posong Christ kan rapanya satamas. Ak chay laka me chay posong Christ chay mimiselija. Okay? Iwas ako sa iya. Riyaman miminan bed aman wasiksang aman luwadi. Riyaman kapkapal bilawa aman wasiksang ako sa iya rupture. Puede que costón corría un kauno, sutra me bangap kabal bilawan sa o ape sutra. Armas chongchongan meur po kauno ban kodon pug kiksininge kawela santa. Okay, kawela dragon na kawela sa kublika magang kawela. Karos me wang god. Yan chay kilang makalalawa kauno nanal, mocking, kapkapaylo ke Jesus. Okay, ola kan kisikis pa na liya kan uya popot sili. Lang government, wana rail wicked full, nanamarka, rabil wiyayang siri kan wini, marapang kangala po rail titi abe de ko tapo makamen wiya hol kakakuya takan hol. Okay, randa puberty blocker. Kisang an aramas inang kotpul re child. Palwara chay pong kapong child da. Mia chay malian, mia chay linang. One raymang control sangata niyan sirikan. Twisting brainwash. Demon spirit. Me-releaser na sampawat po na embrace. More deep. Tuwa daw ya kapaylo kanses wad yung mo silangan court. Magkarita ko mo yung ngoy pan soik melel sampuka.
po masok chaban luketong yung enkot po na tail more. Masan niya more kitail koros me more ni ansou am patong rela kano yang pwekpwekdahla pon tapong kan puen tuong kauno nan wawa. Kaun Jesus pangot to nan tapok me melar ni maren Christ panyang panyasata mas retriang mo tail akitail ka me solong lar tail sapal chay boson Jesus chay bang pwekpwekdahla nan tapok tail en tuongi. Oi duen met aral pan yangi kauno ye yang kauno kokolatra ar kumail kansa na mawi kun kumail la masan pokat so ako saya chay pan pwekpwekdahla chay pan wusik sang ansou ayan sa a great tribulation of antorala okay pong nan life in pong we what kong kita kan me mo Pwede nan ngana ya porta perta and so me what kata you pray this river pan dry up okay nan soon metel August nan June July August metel milale you pray this river tuwa ngalangalla lep takem pillabo ngalangalla Puksaraw kasali yung child tama kareta. So sambawi we are study koso iya tama kareta. Puksaraw kasali yung child tama kareta. Okay? Pilduwe tama nang godiali saksilu. Samba koso iya kamabang kanale chipena pe songkan. Puksaraw kasali yung child wewe na che panale chipto. Pwede si jempang kaunda samba. Samba promote niya. Kamangoy. Sangan mau pun secure. Bayar tak itu ni mayo. Cana net key. Bayar tak oi pahn groceries. Cana na wana wallet. Samba kido wal. Kecil pan sejawat puksarau cai pan sejawe ki. So, iwatakar mau puangai memperong watak. Kau dialu isa kuno. Isa kriawo. Klang. Pwede craze patakan rong mawan Jesus we are mas okay rong okay so okay mendagi okay mamalgi okay kamangoruk okay so bay santolul ay karapawat makaunot muy dangit these are judgment kapung sampawat mamagchay wiya ekikido chola na chay kolula ab magchay kang kolula kapung murin melaw sudrahan song kolula Ijamaw yaw gijay laktak nan hel. Magijay mela so chay buwat pa chay ko chelap mela. Kapung mo yaw yan sa machay memorta. Mempangan tangan na chay ka. Magijay mela ng posong porta. Magijay so bay sang got puro tong got. Okay, magijay sa got rapaki. Got inanan pa kong kachay so chay kachay draw nan hel right away. Step by step. Tatong kisili aramas. Jai mall. Tatongki tebel. Jai yang ala tebel. Taban tatongki. Aban at the end. Koros me ban laktaglanan hell. Rawarong. Okay, but just to brother rana chanan hell. Kauno mama san chay kang rong. Kauno wiya to songan pok chay lembruta chay kang klang. Isa kuno wamado isa kuno isa kriyaw. Kawan ton lang wutakitiyang na talo pon pinlap Euphrates. Pinlapor ngalangala. Puen Kaunopata al monan markikan abang kate sang pali sang ni masan lang. Okay, masan lang tuweta rising. Masan lang east. Wasama katpinokota ya. Okay, and then that Euphrates isme west Israel isme east Egypt. So Iran Iraq hape. Okay, karete yang kap kaporopor ki antai Christ apang gosang wasa. Ibang kelang map Europe.
Na son chay kilang fly in Europe eu study choror mo. Apply in Europe o tra kasale yang ka trial. Klelen Satan. Ge yang kapor ke me puegi even Europe. Israel me sabia da chipo. Study ko sang mo. Arail coal ramen kanda samba. Tapos kasi ya pinlabo ngala. Pweng Kaunopoahng al mo na markikan me pan Kate wasau. Kachto rabang koto sang wasau. Bali East. Muri yap kelangata ngen samen siliman. Dramoman Cairo. Nasang matawa? Nan news nan suno rokosaya you pray this ngalangala. Kay di sanga son krikilang kau dial ka. Tama wiyaw nan moyed. Ngen samen siliman mumang Cairo kota sang nanawan dragon isme dragon amday kraisa. Okay? Mesambaba anu dial. Sang nanawan man kamasabueko o sang nanawan saukop likamakan. Or ye rai ngen suwet kan mekin wiyata kilel kapriamwikay. Ime kosoya. Okay? Niya rai songan investigate lulitaga mawiyawi Canada, California, Maui. Okay? Reinvestigate ni moment man-made. Aramas me control miya widing bakbaki. Widing in control, widing in kisangan aramas pay. Kawela rail pung, rail wood kilong, nuwa chenda, puen Williandi. Tame mimir mo marasukak tokem. Kasi yang ngen siliman pukat ken parala renan marki kan en sampapon. Kasi ya ruler ka, me demonic spirit ka influencing ren ka kopana. Puen kamene mene rail pana ong mwohn me pan wiyawi neran lapen kot wasay leila. Kasi ya mwohn en armakadan. Okay, pomi kasi ya rakiyamatan mwohn na Armageddon, last war upon wiyawi wasami Hebrew, nan Hebrew kasi ya Armageddon. Kaya di sa nga isak lima wasami men kayo pangan ki nganom nganay kitay ka mawiya awiyawi rupture. Kumail masan isak lima wa Jesus kasay wasaw. Kumail masan puiban koto tuweta librapaman. Ansou ta. Ansou me dragon na katarer na demon spirit ka parang influencia la ruler in sampaka parang peyang godro sa palmaka. Iminta kichay wiyalar minority kichay so lang. Ama kichay sutra tatongki scheme of enemy chay ban ping kawela ping kichay. Puyime tarketi. Mumot kay lokpana. So lang en sutra meleling kelail. Porque child me kapanta antichrist abang porta. Demon spirit ka influence is so powerful. Magchay sutra mimi rengkot nan kapagap. Abandogi ki child. Kumail masan pui bang godo tuwetra librapaman. Yat me kosaya and sound rapture. Okay? Med pai mekin papad o masamasan. O kina apapali liko o apalia liko kan boyeder kin kiliso ko sili o namanokla mo na ramasakan. Okay, makom kan uya patapata makom uya liter man makom upsapa alarmas klontang kom alialo ko poroporong kot sang remi magdama mo rin ti ban sa rupture pan uyawi chaban left behind. Morin deep so judge me sakon waya beni nena kamal morin deep makoyo loud ring jay so lang so jawan ngen saraw retail and so me so jawan ngen saraw retail jay chuka kokola jay so chuka kyang pokpokta jay ban mimi patel wiya kanen ang kamor kitaila sang niya chayban solar morkila posonap chayban kamala
Roman isak silu isak payo and put on Christ. Clothe with Christ. Chan likawiyata Jesus. Kay dek likawiyata chapuyat ki ipsapal. Apacham nauran wokila lale poriyeliki. Kodia isak riyaw isakeu. Israel peweki iti. Yumunti intransimbulo oral testimony. Makarata magcha solang ang sawat sotrata testimony. Sotrata ka deden lipong Christ. Chapan sotrayang pwekpwekdahla. Chapan mimi ang song kaloko-loko. Makarata ipangan kingana Thailand. Sa mi yale 2 days now. Is chukak merki. Ay wiya sang ki ang court penay naur. Okay, Tratani we patabatak, yes I weakness miyanana repent from. Mama kasuka kontam sujar pakren ngin sarawi ang kasalewi. Pagchate wawala ki atawi to kong kot, agacha lusang. Nan matui suriye sa kiw kay te krailakan. Maganin daw may ngay Kaunopoahng me baik. So mamiyo nganen lingor reta. Chachukak pwekpwekdahla. Mamiya sumak retal chachukak pwekpwekdahla. Mamiya nganen inangan utuk na nakape klangataman limau ki daman ol men wentiang Jesus masani dame chay klan chay mokit gitar chay yatar tip. So dame din dam mesang utuk chay ka. Maur saraw mong kot. Puija mapang pukata. Maglan turin clip ikat katar selibuen en wiya mempanol men kaskulong trial. Turin rail ko nang clip ko rentinda. Pwekpwekdahla ko purpurti. Kauno mengasali yang ray karaba. Karaba sumak. Karaba suja pakong lapo. Osoyer tame melel kang patakong. Okay? Nia chay kang patang ke melel tame chay wiya. Chay solong ka. Nia chay kang patang ke melel. Chay suja pakong kudo chay suja pakong aramas. Ime chay suja patangi. Jesus masani magchay menita wen chay pa merong kila chay mor. Chay pa mendagis makailong kong chay. Chay pa mendagi. Chay pa ngaki. Chay pa wiya. Poyi ko parang kot. So nisak payo sa kalamamak may pakong yak may baik. May baik yung ay masan ka na. Mamasan or mamasan ni chay len patak. Chay len warni aramas porete melantip. Machay suto wiya chay pa ang puko kiti parail ko. Makaritayay kapagap chater at kisaulang chap sabi po chapan sujo wasiksang. Okay? Isak lamawan da kumay masan. So, isak payo, isak silu, ekosokosoya. Tuwan demon spirit, ansou, sokosokosoya more, ansou. Kam minimini pa na one world religion, one world government. Tamin dag one world religion. Pwegi itra. Antichrist mo. Okay? Momotso kang kopa naro wiyala eo. Pwegi Satan pantatong kan ray kay ten God. Jesus masani ngoy mehal. Imak chaban sarwaru ke pwegi Jesus. Jesus stand alone. Pwegi ike lepta. Trinaramas patpatang Jesus one of the ways to heaven. False doctrine, wrong. He's not one of the way, he's the only way. Karata magchay sa trip sabal, chay sa kakiyang klang morsodruk. Nang kapungupungo, nan pungin salin met demon spirit kan pakatar sanger, antichrist, influence, one world government, one world religion, porang kopa na wiyalayo, para la chendaga, uwang kuparang kot. Jesus masani kumay masan, puibang koto rasang librapman, ekosokosoya, rapture. Isa kwano masani, ngayon ko kapakanapanan marki kan matawan tangen. Episode 1 katali yung chay makaite karamas machay ba maunang. Ngayon or machay bangkang kapakap. Soto ni chay weapon. Chay soto wiyak kapakap. Chay soto yang mamawin.
ngena kapan pijidi wasa pijidi ajay panini Korean pongi tikit kanani pang kuwi po na chay panini pa chay soja kasinin tanan mweyet uwi kapaka emasani ngayon ko or kapakapanan marki kan wasame ataniki o wasa me ataniki ni masane ni pro Armageddon iwasa marapang ko pa na mawan tron lang so wasa ka ko saya muri ko saya muri apu imimen indayang katrail Chailan melapatan kapakap kaitong kot karan. Pag chailan kon wasa, ansou magchay kon wasa kachay karakar chail patak live always silly so chali bil craze paron kalangan na pan rachiti karan. Ansou magchay pan rupture sula kalangan aramas pan morkila. Rapanut morkila ray wiwiya. Aray kamala chamarapan morkila. Mga yan sa what? Katang kolula. Chan lukurian Jesus. Apan makong kachala pang kakila kay kachala pang kitong ngane. Estulen ka ngayon sarawi o pula po ngayon sarawi yung kuyang kachala. Ta chay mga, so chay mga inaliki di chay chukamelele. Chay strongongi. Rapaki. Chay kapakap. O may siwa ko chkan labalap kalanganan kami. Yay kapakapo Lord korusya kan marong ya. Ngayon sarawi tiya tapot, ngayon sarawi baptize ikit, ngayon sarawi palang away sang at suutarakan. Tipatrakan makamkatin irong ikapakap kakomiyong katin kasali ang conflict tama naman kit at sumangkan at maurintip maganuwang kuprong magkorong etasang usatasang red lubukatasang kalawapon Kasapokola nanel at suutar ka na aude kengkit rosanen nga namoy pusan ka kelail en lalapot o baba komoy niyal koras makom kupurki o sobesan tip o mauriang kot ni marang kaun Jesus mawiyat kaun at sangkamor kukulata. Amen.